Thik age, ami ek nombor pottan Boktonala hoi ami, jiyen nahi ek nombor aro di nombor border se soranottun duri Manabum bazar song ami pottan sap sapai gorlong. Te pot ekkan, school ekkan aro mondir ekko, iyen olode ekjonor noi, aro ekkan adamoro noi. Iyen olode as a community, je je tar. Ei pottan bana bile ek nombor sigun adibakke siyen hoda noi. Iyen olode general, jiguno public, jiguno praniyo adibak. Te similarly aro enot bolo field-ot mane hajelonge ami jaga, iye, dogochedi ai jarani. Iyot tumi pijedi background-ot degor school age, aro mondir ekko age. Te iyot iyen noide bana ek nombor sigun hara hili paribak. Even ami Shillong Barattun hara hili, onno adamottun hara hilondi. Ei school-anottun nanan adamottun school-e guro ejon, muiyo iyot pocchong. Mane sette mondir ekko, ei school ekkan, pot ekkan, iyen olode general. Senette as a community ami balokkani ham guri pari, jemen ecche hakkono 2-3 ghonta bidire emba ham gurilong, ekkan successful program. I really appreciate to the youth committee of Moitripur village. Te ami siyot do bol dilongi youth association from Shillong Pahar. Te ami judi ekkene diyen tinen adame youth milinei aro dangor dangor ittun bej ham guri pari future-ot. Sette ei hamanit ami sat dena dorkar. Every stakeholder, gaonbura, se loge hi hobo, iye, gaonbura panchayat members, even Bhante Sangho, Mohila Samiti, student, je jidu tedo sat, mastor, jigun nahi ami thei adamot. Ama adam ami no hajele, ama adam ami dol no pale, honna dol banebogi? Te bana iyen do hajelonge, se loge ami plastic jo pai peledi ama Changma une ebo song ebo sini awareness hom ama moddhe. Future-ot ami diyen adame milinei chesta guribong, at least ama boundary mane podo haja haja scenery gaj, phul gaj, dol dol gaj lagei dibong. Ar se loge dustbin thoi dibong ami, jate clean and green village, model village senekke ekkan ami hono banei pari nahi. Sen ami discussion gurir always with committee of mane Shillong Pahar loi aro ek nombor loi mili juli guribatte. Ami Shillong Pahar loi je ek nomborot. Iyen ami Changma Changma hoyekkani jinis mane babi de ibe poro manuj ubo o hoja, e goja. Sekkene mane adamot discrimination hoyekkani oi. Already ami eto discrimination gora her onno onno jadottun. Ami judi adamo bidire judi ekko poribaro bidire ami judi e neighboring un doi jone mili juli amare ami apna no babi, tahole baki une hengeri apna babibak? Bap-bei ma-bon lok, je adamot do sat, se sigon sigon narrow minded ei jinissani amar nigile de puribo lare lare. Bekkun ami nijor jat ijebe je jindi pare sat dinei mane agbari jana dorkar age. Ami judi ekko ekko judi mane udibar sai tare tole lamebar sei, sekkirinei mane develop no obong. Sette jeguno jagat mane as a community bekkun bek adamani mor gurinei babana dorkar age. Bek Chakmaun mo hudumo, mo jat, mo adame babana dorkar age. Ami judi pholona idu agegoi, udu age, pholona ittun, pholona e goja, o goja, jo bhi ho, se jinissani se bhabanani anile mane amar settoman jado proti gom ham guri no paribong. Sengeri disunity oi, jodagan no thai. Te joda onei edokke gurinei always ami chesta guribong jeddur pare, karon ami Shillong Paharot telegoi ekkunu ami ek nombor chi, amar blood root idu agede. Te siyen noi hobar sembi ai mui. Bana bile ek nombor chi siyen noi. As a community, as a Chakma sette ami jidu jidu pari ham guri di. Mui hi babong personally, bek Chakma adamani mo adam babonge. Bana Chakma adamani noi, even tribal area gele yo, are this is Arunachal, this is India, this is mane world, earth, mane se dhoronor guri, I'm a human being. Mui ekko mane prani, 31 lokobhumit Buddhism-ot seleyo, mui ekko prani, se dhoronor gurinei mane babili, even Chakma hoda do durot, pengeri, pengeri, heccho techo, igun pocchon nijo hudummo baba ejede. Karon do nole ami morona poreyo se iyot jormo obongoi do, sigun ama hudummo obakkoi de, mane dole sedo sili ai. Ini do broad ni, sini ole faltu bai paron manje, mane ekkan mono hoda hobar selunge mui, mane hono prani, hono jon por noi, sette jaddur pare nijo loge loge mane bekkani sap sapai gorana, te iyen hobar sem mui, patturu turu.